Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espasioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. E Pascu aki cu Flow un regalo ta trece hopi mas! Gana un aña di compras di supermercado gratis na valor di 9000 florin! Of un home entertainment bundle cu un 50 inch smart TV! Of un aña gratis di servicionan di Flow! Participa ta Fácil! Simplemente bundle bo servicionan, registrá òf top up. E Pascu aki, Flow ta duna bo tantu manera pa gana! Pa e mihó dealnan, registrá online via discoverflow.co slash Curaçao slash raffle òf bishitá nos den tienda awe mes. Felis nochi, bo bini un bia mas den otro edicion di Noti Ex Estelar. Awe ta djaweps ocho di december y mas cu claro nos tin un cantidad di noticia pa bo te caminda cu bo ta. Entre otro. Corte ta aumenta castigo di prizon pa complice di asesinato. Cantidad di candela di cas y auto e dianan aki. Brandweer ta duna tepnan. Jet Air ta suspende buelonan pa Republica Dominicana otro aña. Temporada di vuurwerk ta cerca di cuminsa. Ingles ta drenta scol lushi. Pacusnan sintiendo efecto di economia stanca ketu bay. Baratio ta e solucion? Ami ta Shani Ignacio y mesora mi ta pasa pa bo cu e prome informe oficial. Corte di Apelacion a aumenta castigo pa un acusado di complicidad di asesinato. Sentencia di sinku aña den prome instancia a bira diesocho aña den apelacion. Colega Iva Coran tin e detayenan. E hoben akusado, Gayler Tomasita, a keda kondená awe na diesocho aña di kastigu di prizòn despues ku hòf a apelá su sentensia di sinku aña ku el a haña den korte di promé instansia. E tribunal di hòf a oumentá e kastigu ku diestres aña. Tomasita a keda akusá di komplisidat den asesinato di Richinielo Emeranciana dia dieseis di sèptèmber binti binti na altura di Wing òf Tuki Snack na Brievengat. Su ko-akusado, Aisha Dionisio, a keda kondená na diesocho aña den korte di promé instansia. Ministerio Públiko a apelá e sentensia di Tomasita pa motibu ku nan ta di opinion ku e akusado tabata kómplise den e kaso. Tomasita ta esun ku a bai kas buska Dionisio i kont'é di e problema ku e tabata tin un rato promé ku e víktima. Korte di a konsiderá ku Tomasita ta esun ku a provoká e asesinato. Tur esakinan mañan den bo korant Extra. E kantidat di kandela ku ta tumando lugá últimamente, prinsipalmente di kas, ta algu remarkabel i di preokupashon. Durante e último dianan tabata tin mas di dies kandela prinsipalmente di kas, pero tambe outo. E siman aki so tabata tin tres. Ultimo dianan nos a tini basta kas na kandela, sifranan remarkabel. So tòg nos tabata den un periodo di awaseru kaminda nos mester atendé ku hopi palu. Anto tòg despues di un periodo den sèptèmber relativamente rustig, nos a bini nos tòg ku basta kas na kandela den òktober, novèmber i tambe den kuminsamentu di desèmber aki. Sigur un dies, diesun kas ta tin na kandela den ultimo periodo, si mi kohe for di òktober. Bin awaki te december caminda nos ta cu den e siman aki ya dos cas na candela ayer tambe un ket y auto parti anochi na candela e ta remarcabel e ta e ta demasiado na mi. Na mi palabranan si mi bisa asina. Si nos si nos kohe e sifranan aki komparando ku lunanan anterior òf aña aña pasá por ehèmpel, e ta normal e e kantidat aki? Ku bo kompar'é ku e aña anterior bo wak e sifranan den su totalidat e ta komparabel. Ku mende ta bin ongeveer mesun tantu ku e añanan anterior. Pero tòg si bo kue e e dos último lunanan aki, anto kompar'é ku e dos último lunanan laga bisa ougùstus, sèptèmber, bo ta mira un subida drásticamente. Ku men mesora bo ta mira ku bo ta tuma nota ku e kantidat di kasnan na kandela a a oumentá. Si mi kue un ehèmpel di algu ku bosonan tabata pone hopi énfasis riba dje, si ta djis un ehèmpel, bòter di gas den kas. Sí, sí. Esei bosonan ta mirando un kambio pa ku komportashon di habitantenan pepita aki? No, no, nos no ta mirando un kambio. Ta un di e, nos tin un un proyekto kaminda nos tin e dies risikonan di mas grandi ku tin den kas, kaminda nos ta pone nan atenshon na foral e pueblo di Kòrsou ta kiko nan tin ku tene kuenta kuné. Enton en bèrdat bòter di gas den kas ta un di nan. Ki ta pasa ku e situashon aki na Kòrsou? Nos ta konosé ku hendenan tin miedu di pèrdè esaki dor di ladronisia. Enton p'e motibu ki nan ta pone den kas, pero sin ta konsiente di e risiko ku esaki por trese kuné. Kuerpo di Bombero tin algun tip hopi importante pa komunidat kompleto por tene kuenta kuné, prinsipalmente den e lastu dianan di aña. Wou, esaki ta pasa tambe den e ultimo tempu di di añanan aki, kerstboom tambe ta bai un ròl aki. Anto kerstboom ta un palu di naturalesa, e tin brandstof, e e zeta ku e palu ta sali ta sumamente flamabel. Anto vooral p'e parti mi konseho lo ta ora bo ta bai drumi anochi, Saka e lusnan for e kerstboom ei, anto sòru pa e ta pagá ora bo bai drumi òf ora bo bandoná bo kas. Durante ku ora bo ta na kas, pasobra tòg ñuenta wak. Ora bo ta na kas, sin ke numa, sòru pa bo no tin muchu stèker den otro, pasobra esei tambe por trese kòrtsluiting kuné. Tambe hendenan ku ta huma den kas, no huma den kas, den stul ni nada, dje esei tambe ta trese peliger kuné. Si hopi kushinamentu, si tin un kandela, un panchi na kandela, preferibel bo ta un wea riba dje tap'é. So un kandela bo por bo por stòp e kandela dor di tres tres manera. Anto dor di fria, dor di but'é òf si no tin mas brandstof. Anto si mi kita e oksígeno dor di tapa e wea, e kandela ta bin paga di su mes. Dor di bo ta keda vigil'é, anto esei ta e parti mas safe. Pero asina ami ta konsehá tur hende subi nos Facebook página. Nos website www.brandweercuraçao.cw anto e riba nan bo ta haña tur nos dies stepnan bo ta diferente risiko bo tin kada bia. Pa e parti ku bo a menshoná di vuurwerk e nan mi por menshoná ku nos ta kontrolá e vuurwerknan den sentido kuantu ta dura na momento ku bo sendé ku na momento di un eksploshon pa Semper bai nan cumpli, pero toch ketu bai sendemento di vuurwerk ta keda un risico. Ya, mi ta bisa laga nos ban disfruta di e aña, e final di aña mas safe posibel. Nos tabata tin diferente retonan den nos caminda for di binti binti, eigenlijk binti diesnuebe december bin ariba binti bintiun, cu e partinan financiero hopi dificil pa hopi hende. Cu men ami sigur ta gun nos celebra tur loke nos a pasa den e caminda nos ta, pero ketu bai safe si. Sí, ta hopi importante. Nos ta yegando fin di aña i temporada di vuurwerk ta kasi kla pa ranka sali. Ayera i awe tabatin testmentu di vuurwerk i tur kos a kana bon. Ta tin testmentu di vuurwerk ayera ku awe. Tende kosnan ta kanando hopi bon. Mester nos mester dis test tres of ta kuater item mas, pero in het algemeen tur kos a bai hopi bon. Danki Dios i asina no mester keda test of herkeur kada be. Solamente bo ta ña bo ku por ehempel kada importador ta bin ku sierto efectnan nobo manera tuain. Pa tin algun cambio, pero esey tambe ta locual ca pasa aña aki, pero danki Dios tur cos ta test bon y keur bon. Y ya, ora e clientenan cumpra e vuurwerknan cu por wordo rebende na stand entre 27 pa 30 december, nan lo ta cua tur ta e item nobonan. Tambe tin un cambio hopi grandi aña aki, por ehempel hopi lugar cu tabata tira pagara aña aki disi tira algun shownan tiki mas chiki, of mihor bisa nan no tira pagara pero nan ke shownan chikitu, pero jammer genoeg esey ta esunnan cu tin keda un tiki priva. Mi ta kere pa otro siman djis ke lo tin e lista ku drenta puntra mi tur dia riba Messenger, Facebook. Ke di lista ta kla, pero tur e show grandinan ku pueblo di Kòrsou a kustumá kuné, tur ta bai tei sigur den e transkurso di aki dos tres pa siman. Dus e aki ta bai tin hopi show normal ku manera Kòrsou a semper a kustumá, ke mi nos ta wak un fin aña ki ta pasa, anto yori mira kon tur e shownan ta bai ta. Bon, semper mi ta bisa wak e veiligheid ta na promé ku di dos di tres lugá manera semper mi ta boka p'e. Ora ta asina lou mi ta saka e lista pa sa kon mester trata e vuurwerk. Dios semper ta bisa no intenta nada malo ke vuurwerknan. Loke tur e vuurwerknan a pasa test i keur bon. Nos komo importadó ta sòru pa semper bin ku e mihó vürwèrknan ku ta ègt konfòrm na tur e pèrmit ku reglanan ku ta eksistí. Di mes bo tin e tas di muchanan, pero semper mi ta bisa no laga e mucha so tir'é huntu sin huntu ku un mayor, bijzijn di un mayor. Pero atrobe semper i kuando no intentá nada malo ku e vürwèrk. Ora bon, ta hende ta trae el, dus por tin un un laga bisa un fabriksfout, pero semper i kuando nos ora nos a tèst ku keur, nos ta wak tur e kosnan i tèst di mucha tambe ta wòrdu di tèst i keur, modo ku mayoria vürwèrk ta wòrdu di keur i tèst, manera mi ta bisa, pa asina nada nada no bai robes. Si algu bai robes mester na e vürwèrk. Ta bisa nos ta boka pa semper tur persona ku ta hasi uso òf pa sende vürwèrk, sende e manera adekuá. Den kaso ta di polis, ladronnan a bres porta di un kantor di number pa kometé ladronisia. Kolega Tahiana Arroyo ta amplia. Aparte di bira víktima di atrako, kantornan di number ta bira víktima di ladronisia tambe. Awe polisnan a keda dirigí pa un kantor di number situá riba Cadushistraat pa asina atendé ku un kaso di ladronisia ku a tuma lugá. Na nan yegada na e sitio por a tuma nota ku den oranan di mardugá ladronnan a bres bentana di e kantor di number pa asina drenta paden pero no a logra. Despues nan a logra kibra e porta ku e pipa i drenta bai paden i asina hòrta un televishon flat screen. Nan a laga basta destrukshon atras. Polisnan a bai na e sitio pa tuma nota di e kaso i lo kontinuá ku investigashonnan nesesario. Cambiando di tema nos tin cu Jet Air ta suspende buelonan pa Republica Dominicana. Diferente motibo a conduci na e decision aki. Colega Valeska Diaz tin e detayenan. Jet Air ta anuncia cu nan ta suspende e ruta di Republica Dominicana, Aeropuerto di Las Americas for di dieseis di maart 2023. Despues di dos aña, Jet Air ta analisa e ruta y a yega na e siguiente conclusion. E demanda di pasahero ta limitá, e restrikshon pa ku visa i e kantidat mínimo di petishon ku ta wòrdu aprobá pa siudadanonan di Repúblika Dominikana ta un faktor ku ta limitá turismo di e ruta. E gastunan enorme i impuesto haltu na Las Americas Airport, kosto haltu di kombustibel na Repúblika Dominikana i e demanda di pasahero ta solamente den sierto temporada ku a pone nan tuma e desishon menshoná. Gerensia di Jet Air den un komunikado ta bisa ku e pandemia a trese kambionan drástiko den e industria di aviashon i regularmente mester monitor rutanan pa sigui garantisá ku ta ofresé e produkto ku nan klientenan ta kustumbrá kuné. E desishon aki sinembargo no ta nifiká ku lo stòp definitivamente ku e ruta di Repúblika Dominikana, pero mas bien lo usa e oportunidat pa evaluá e posibilidatnan den futuro pa mantené e laso ku Repúblika Dominikana, segun e kompania a informá. A kontinuashon nos e reportahe ku for di kuriosidat nos a traha riba dje. Nos ta den Kaya Grandi otra banda awor aki i ta remarkabel e kantidat di pakusnan ku ta indiká ku tin baratio, tin bòrchi baratio di rèkinan pará pafó. Esaki no ta den sentro di siudat so, tambe kaminda den sentronan komersial i no ta bai pa pakusnan ku ta bende paña so, sino tambe esnan ku ta bende asesorionan pa kas. Nos a kòmbersá ku algun komersiante i nos a hasi nan e siguiente preguntanan, Na ki momento Tin baratio den bo pakus. Baratio ora nos ta pone dispace mane un ora ta un ocasion ta caba mane ora tin stock ta bira hopi anto nos ke baha of mercancia ta bira hopi anto nos ke baha anto e ora nos ta pone baratio plus e momento nos ta mira cu ta cos ta bayendo ketu mane no tin benta e ora tambe nan ta pone baratio anto normalmente ta den ratu ratu. Pa baha su stock ora e stock ta bira hopi tin ku baha si paso. Mostly ora tin off season asina manera awor ki tabata tin black friday nos tabata tin e sale anto tin ora off season nos ta pone despues back to school asina. Nos ta pone temporada ora hende no ta cumpra suppose temporada september te november temporada cuaresma cuminsamentu di aña january asina. Por ehempel, nos tin baratillo tin dia ora nos tin, por ehempel, ke tin dian di fiesta manera aki ke Black Friday a pasa, nos a bota baratillo. Ora, por ehempel, también tin dia di rey, nos ta bota baratillo. Ora tin fecha especial asina como dies dies, también nos ta bota baratillo. Y tambe, manera bo dici, ora nos tin paña nobo pa nos haya un tiki espacio tambe, to tin mercancia pa nos tin stock, dan nos ta bendele. E siguiente pregunta ku nos a hasi ta, Ku si ora tin baratio e benta ta subi i tambe si esaki ta hala hende. No dje dje pero e ta yuda si un tiki ya. Pasobra normalmente ora bo ta pone baratiyo sowieso bo ta baha e prijs. Anto e benta si ta subi pero bo bo ganashi si ta baha pasobra dor ku bo a baha e prijs si ta kos. Djis bo haña e inventaris ta baha ya bo ta haña un sèn bèk anto bo ta invertí den otro kos e ora. E ta baratiyo ta yuda e ora si. No masha, no masha. Pero ku na otro banda punda mi ta mira tin no tin hopi hende. Un tiki baskel ta bin si. Miho ku no bende nada nos ta bende algu to ben barati asina aki. E baskel ta bai sapos 20%, 30% kos ta bai si. Pero sin ku ta barati e ta bira hopi difisil. Si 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 e ta hala un atenshon di kliente si. Nan ta bin pasa wak tok kisi nan ta haña algu loke nan ta kombini. Bo sa ratu ratu ta hala cliente pero e clientenan no ta cumpra masha anto cos ta bira mas ketu tin bia. Sigur cu si, sigur cu si. E cliente ta drenta, anto tambe ta cumpra baratillo te por ta ta cumpra di prijs normal. Pero si ora nos tin baratillo siempre ta un tiki mas di nos ta haya mas cliente mas tanto. Nos a sigui combersa y a haci e siguiente pregunta. Un otro punto ku a bin dilanti ta problema ku parkeo. Riba esaki tambe nos a kombersá ku un komersiante kende a indiká lo siguiente. Sí, korekto, ku problema pasobra wak. Aki nana tin hopi doño di parkus, anto nan ta bin ku su outo, nan ta parkera einan pafó. Tambe su trahadónan tambe tin tin outo, anto nan ta keda einan, anto nan ta kita espasio pa e kliente bin kumpra. Pero awor aki, por ehempel, Tin hopi hopi hende ku no ta haya luga di parker. Asta ku nan a kita, pasobra aki nan no ta pagando, pero ta difisil pa bo haya parker. Pero ya, ai nos ta lora mas o menos. Un otro pregunta ku tambe nos a hasi na e komersiantenan, kiko ta e motibu ku kaya ta ketu? Kisas mi ta mira e por ta efecto di economia. Hopi hende no tin trabou ku kos ten asina nos ta tende, pero hopi bia efecto di economia mi ta kere tin. Hopi hopi morto, no ta manera antes, bo ta corda manera antes nos tabata ta hopi cliente, yen cliente, pero ora aki no mas. Ora aki nos a prome cu pandemia, despues cu pandemia e Curaçao a bira fuf. Nos a bai abao hopi, hopi mes. Un otro punto ku a bin dilanti ta e echo ku tin vários sentro komersial pafó di nos sentro di siudat. Esakinan, nan orario ta otro for di e orario di esnan den nos sentro di siudat. Mirando ku den sentro di siudat no tin vigilansia i ta bira suku trempan, e komersiantenan ta opta pa sera trempan, esta seis or pa mas tardá, i bandoná sentro di siudat. Hopi biaha na momento di baratio e pregunta ta bin si di bèrdat ta baratio i tambe ta haña tende serka e komersiante ku no ta kambia baratio. Noti-X a aserká Fundashon pa Konsumidó pa sa si esaki ta legal. Melissa Correa, kolaboradó di maneho na Fundashon pa Konsumidó ta splika. E komersiante ta liber pa disidí kon e ta hasi su negoshi, pues e ta liber pa pone su baratio òf su manera pa atraé e konsumidó, e kliente den e kaso aki. Ta p'esei hopi bia nos ta hasi e konsumidó konsiente ku semper ta importante pa bo informá bo mes, kana wak, wak preis, sondia promé ku bo kumpra algu. Einan e ora mi ta responde bo pregunta e parti kaminda ku si realmente ta baratio. Pasobra hopi bia ora bo kana wak, bo ta kana sondia, bo ta investigá, bo ta kompará, anto ora bo ta mira ku por ehèmpel e preis ku e komersiante ta pone komo baratio kisas e tabata tene asina kaba òf el a subié anto el a pone djis e bòrchi. Komo konsumidó semper nos ta duna e e. E konsumidó e te pa semper ta alerta, semper informá su mes bon i semper kana kontrolá sondia pa asina e por ta bon informá i hasi su eskoho di manera responsabel. Na momento ku bo ta kumpra kos den baratio, e regla òf e lei ta keda ku bo mester òf bo tin derechi di kumpra un produkto ku bo por usa manera mester ta. Pues e produkto no mag di ta defektuoso. Dus na momento ku bo ta paga pa un produkto, bo tin derechi di haña un produkto ku bo ta satisfecho kuné, ku bo por usa manera mester ta. Dus no ta asina pasobra e produkto ta den baratio, e ora ei bo no tin derechi di reklamá si por ehèmpel bo no por usa e produkto òf bo a kumpr'é anto el a daña. Loke sí tin ku para ketu na dje ta ku si na momento ku bo ta bai kumpra e produkto, bo a mira delantá ku tin un bòrchi. Por ehèmpel ku no ta kambia òf si bo kumpr'é den baratio no ta duna sèn bèk òf no ta kambia. Esei eigenlik ta un alerta pa bo mes komo konsumidó ku na momento ku e komersiante mes ta pone e bòrchi aki bo mes ta un indikashon di ku Esei ta un rísiko ku bo ta bai hinka bo kurpa den dje pasobra bo ta haña e mensahe aki delantá. Dus esei tambe tòg nos ta konsehá na e konsumidó, na momentu ku bo mira e bòrchinan aki bo ta abri e ora i tin ku evitá di kumpra pa evitá ku kisas bo ta bai haña bo den un situashon ku no ta satisfaktorio òf ku bo no ta kontentu kuné. Den sierto kasonan na momentu di kompra ta firma un areglo riba papel. Correa ta sigui splika. Esei tambe ta algu tin para ke ta na dje. Na momento ku bo ta kumpra algu ta abo i e doño òf e komersiante ta drenta den un palabrashon ku otro. Si na e momento aki e doño ta mustra bo riba e echo ku e outo, den e kaso aki, tin sierto defektonan i abo komo kumpradó ta bai di akuerdo, na momento ku bo paga pa esaki ku bo ta kumpra e outo na e manera ku e ta indiká ku e ta, esei ya kaba eigentlik Abo ta responsabel pa esei pasobra el a bisa bo delantá i bo a bai di akuerdo ku esaki promé ku bo a òf na momento ku bo a hasi e pago esei ta nifiká ku bo a bai di akuerdo ku esaki. Dus esei atrobe ta algu otro. For di momento ku bo a bai di akuerdo abo e ora tin ku karga ku e risiko òf ku e responsabilidat ku bo a kumpra algu ku bo mes a ta na altura di dje kiko ta su defektonan. I nos ta kambia di tema. Sint Antonius College ku ta forma parti di direktiva di skolnan katóliko, otro aña eskolar ta start ku dos grupo di kleuter na ingles. Konsulado Merikano ta kofinansiá e kuríkulo. Oscar van Dam a puntra señor Edgar de Palm ku ta direktor di enseñansa di direktiva di skolnan katóliko kiko ta e motibu pa kuminsá ku lès na ingles. Pero pakiko direktiva di skolnan katóliko ta kuminsá ku e proyekto? En bèrdat nos ban kuminsá ku skol eskolar na ingles. Esei netamente ku nos a hasi un par di análisis, nos a hasi un par di enkuesta fe 2020 i tambe den 2022 pa analisá ki e interes ta bou di mayornan entre otro, pero tambe den nos komunidat. Nos a mira ku globalmente mundu mas i mas ta trahando huntu, e idioma ingles ta mas presente. I netamente tambe kon bo por make haña un konekshon mas pafó, pero tambe ku bo ta wak e hopi bia nos bisa e muchanan mester por haña tambe lès den nan mes idioma materna. I ora nos ban wak e poblashon ku nos tin na Kòrsou, wèlswa pa 76% nos muchanan den skol ta di abla papiamentu, pero banda djesei nos tin e otro gruponan tambe di hulandes, ingles, spañó, etcetera. I ingles aki na Kòrsou, den nos skolnan mes di RK Centraal Schoolbestuur ta representá 5% ku ta mas o menos 90 alumno. Ta nifiká ku bo tin un sierto gremio per leerjaar. Ta nifiká ku tin un gremio ku eigenlijk su su lenga materna netamente ta ingles i banda djesei bo ke hasi yuda den nos komunidat tambe ku nos ekonomia i e desaroyo pa netamente nos drenta den un área tambe di ingles. Pero e ta pa muchanan solamente ku ta papia no papiamentu na kas, ku ta papia hulandes o spañó òf ingles na kas, òf pa tur mayornan ku ta opta pa e opshon pa nan muchanan ta haña ingles? No, e skol ta wòrdu habrí pa tur hende. Dus nos no ta hasi pa hasi distinshon. Di mes e ta mas mihó si, si un mucha for di kas ya kaba e tin algu na ingles pa e tin e sosten su tras di e mayor of in ieder geval den su bisendario pa netamente yuda reforsa e parti ei den su idioma. I kuater aña no ta hopi chikitu? E ta hopi yong, pero pa reu un mucha e ta manera un spons. Ku e manera bo duna e un idioma, kualke idioma ke ta masha fásil, masha dinámiko e ta siña un lenguahe. Dus si bo kuminsá for di chikí mas fásil aun e ta bai pa nan. Lo start augustus 2023 ku dos grupo di kleuter na ingles na Sint Antonius College ku un proyekto pa duna ingles, manera ya kaba nos a menshoná. Segun señora Coralia Gabriela di e skol, Sint Antonius College a kuminsá ku preparashonnan kaba. Kolega Oscar van Dam a papia ku señora Gabriela. Kon ta bai ku e preparashon pa esaki? Nos ta den full swing pa ku esaki, prinsipalmente pa ku upgrading di nos personal. Importante pa e docente sinti su mes sigur dilanti di e grupo dunando, ofreciendo e materia na ingles. Pa e maestra e ta algo nobo, algo diferente y e ta un cambio den su rutina, pero nos ta bezig, nos ta bezig cu lesnan, upgrading di e maestranan. Otro aña nos ta bay cuminsa cu early bird, early bird, y nos ta bay tin bishitanan den klas caminda e juffrouwnan despues di e parti teorico mester tambe oefen, train cu dunamento di les na ingles. E ta algo hopi nobo pa hopi maestronan, pero nan ta habri pa esaki? E ta un tiki personal, esun meskos ku semper ora tin kambio, esun ta bai mei mesora, e otro tin ku kustumbrá ku e idea, pero e ta bai i nos tin bista pa esei, pasobra nos tin kombersashonnan personal ku nan, individual ku nan, banda di ku nan ta den grupo, tambe e guia personal ta importante. I tin un límite pa e kandidat di mucha ku por partisipá den e lès na ingles? Nos ta bai maksimal E gruponan na ingles, dos bia 30 alumno, te men dos grupo na ingles, pero nos ta kuminsá tambe den grupo unu ku grupo ku nos ta yama multilanguage, ante diferensha ta ku e muchanan di e grupo di multilanguage nan lo risibí lès den idioma di papiamentu i hulandes manera ta aktualmente, pero nos lo agregá e área di den e área di idioma nos ta agregá tambe ingles for di kuater aña pa nan tambe. Interesante sin duda. P'esei mes lo tin un anochi di informashon tokante e kurikulo di ingles dia 13 na Sint Antonius College. Pa mas informashon por tuma kontakto ku e skol. I nos ta sigui kambiando di tema. Un esfuerso ku a dura algun aña, awe tardi a yega dje lewe ku por a presentá plataforma Biba Otrabanda. Señora Lisandra Martes, presidente di Federashon Otrabanda, a duna un splikashon di kon e plataforma Biba Otrabanda ta un órgano importante den e totalidat di Otrabanda. I tur esei a wòrdu hasí a base di loke gobièrnu a disidí, loke ta bini den e kampaña, loke nan a disidí ku tin mester pa e sosiedat. Pero nunka minda den e trayekto ei ora ta forma un gobièrnu, no tin e konsulta ku e NGO-nan ku ta karga e nesesidat sosial di e komunidat. Esei nos ta sinti falta di dje. Pues ora nos sinta na mesa, segun ministerio, tin algun punto ku nan tin riba nan agenda ku bèrdat ta kosnan ku nos mester. Falta lus, e ta obvio. Nos mester drecha kaya tambe ta obvio. Pero tin otro kosnan ku ta nesesario ku n'e momento ei no a inventarisá. Nos ku ta e organisashonnan ku ta biba meimei di e komersiantenan ku e habitantenan ku tin e konsulta konstante ku ta biba ku ta solushoná e retonan aki tin informashon ku nos ke kompartí ku gobièrnu pa nan por traha plannan mas realístiko pa nos. Den e retonan ei nos a bin ta buska solushon. Na aña 2017 nos a hasi un trayekto kaminda nos a pone letterlijk hinka tur parlamentario ku tur minister ku di e tempu mester a huramentá, nos a hinka nan den konvoi. Nos a bai ku nan tur bario, nos a pasa kada cluster di bario anto nos a baha ku nan, laga nan papia ku habitante, laga nan mira sierto situashonnan ku ta eksistí den bario. Anto nos tin ku bisa ku tabata un dia hopi enlightened, ku hopi hopi kos a bira kla den e dia ei pa nos i pa nan. Den ki sentido? Bo ta haña ku di tur e personanan ku bai huntu ku nos, 30% di nan ta personanan parlamentarionan ku ministernan ku ta kustumber di kana bario kaba. Nan sa kiko nos nesesidatnan ta. Kòrsou, Aruba, Sint Maarten i Sürnam no ta di akuerdo ku e manera ku Hulanda ke pidi dispensa pa sklabitut. Marcosani Willems tin e detayenan for di Hulanda. Representantenan di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten i Sürnam a reuní awe ku un delegashon formal di ministernan hulandes na Kathuis, residensia ofisial di e minister-presidente hulandes. E punto di agenda Deliberashon riba Hulanda su intenshon pa pidi despensa pa sklabitut. E komitenan di sklabitut i herensia di sklabitut ta di akuerdo ku un despensa ta na su lugá i de fakto mester a bini basta tempu kaba. Pero tin malkontento pa loke ta trata e manera ku ke pidi e despensa i e fecha riba kua ta plania pa hasi esaki. Ademas, nan no ta di akuerdo tampoko ku e manera ku a plania sin enbolbimentu di e eks-kolonianan. E delegashonnan ta di opinion ku 19 di desèmber no ta un fecha adekuá pa un echo di e magnitut aki. Otro aña 1 di yüli, ku ta konmemorá 150 aña abolishon di sklabitut, lo ta un fecha muchu mas signifikante i un momento mas adekuá pa un despensa. Ademas, ta duna mas tempu pa por deliberá riba e manera ku ta bai hasi esaki. Dikon Rei Willem-Alexander no ta hunga un ròl den e pidimentu di despensa? Dikon Premier Rutte no ta bai e eks-kolonianan i pidi despensa e mes personalmente? Dikon no a enbolbí e kolonianan for di prinsipio den e proseso? Te ainda no ta claro kico e proximo paso ta, pero despues di e reunion Premier Rutte, sin revela mucho, a indica cu su gabinete ta considera cu ta bay 19 di december como e fecha pa e dispensa. Belangrijke bijeenkomst. We zijn eh, begonnen om met elkaar uit te spreken dat het ontzettend ergerlijk is dat er delen lekten van plannen die we hebben, waardoor ook de mensen die hier zijn, die ook weer actief zijn in allerlei organisaties, daarmee geconfronteerd worden en dan ja, eh, moeten reageren op, op snippers informatie. Dat is uiterst ongelukkig. Het heeft vervolgens geleid tot een, tot een heel fundamenteel gesprek. Uh, en eigenlijk met elkaar vastgesteld, er zijn drie belangrijke momenten. Er is een belangrijk moment op 19 december. En deze groep wil proberen gezamenlijk, kabinet en de groep, een succes te maken van het betekenisvolle moment op 19 december. Maar dat is een moment. Uh, daarna is er een heel proces wat doorloopt. Dat is niet klaar op 19 december. Dan is er natuurlijk het volgende moment 1 juli. Volgend jaar, de grote herdenking. Uh, en op 1 juli is het ook niet klaar, want dit is pas klaar als uh, de laatste persoon in Nederland die gediscrimineerd wordt op grond van zijn of haar huidskleur, als die discriminatie gestopt is. Dus ook na 1 juli volgend jaar loopt dit door. Um, belangrijk dat deze groep als geheel, kabinet en groep heeft uitgesproken. We willen daar gezamenlijk een succes van maken. Dus iedereen zit nu op één lijn? Ik kan niet voor iedereen individueel spreken, maar dit was wel de absolute, absolute gevoel na afloop. Y prome cu nos termina, nos tin e pelotero Rubiano Xander Bogaerts a yega na un acuerdo cu San Diego Padres. Colega Carter tin e detaye. Estrella Rubiano Xander Bogaerts a yega na un acuerdo cu e ekipo di San Diego Padres. Un di e acuerdo mas grandi den historia recien pa pelotero den beisbol liga grandi pa loke ta trata agencia liber e ta firma un contrato di 11 aña pa 280 miyon di dollar cu e ekipo di San Diego Padres. Esaki ta pone fin tambe na Xander, eh, su carera como hungador di Boston Red Sox. Despues cu el a subi cu e ekipo di Boston Red Sox y a logra varios premio, incluyendo Serie Mundial cu e ekipo di Boston na dos ocasion, pero awor, pa prome den su carera, e pelotero di Aruba tambe hunga den Liga Nacional cu e ekipo di San Diego Padres. Xander tambe join un ekipo basta fuerte cu varios estrella caba di beisbol Liga Grandi y cu e meta pa por un Serie Mundial pa e organisacion di San Diego Padres, algo cu nunca nan a logra den historia. En otro palabra, Xander, como estrella grandi, pa un temporada y 280 miyon cu San Diego Padres. Y cu e tremendo noticia aki di yiu di nos ruman Isla, nos a yega na final di otro edicion di Noti X Estelar. Mas claro, pa mi, manera semper, un placer pa informa. No lubida, cumpra e corant Extra di mainta, pa mayoria di noticia aki y hopi mas. Y tambe nos tin un cita mañan na e mesun plataforma aki na mesun horario. Pa mi, tabata un placer, manera mi a bisa, caba, pasa un feliz anochi.